Ha, nan pacik-pacik undang, eh. Samo lo untuak undang awak mah, eh. Iyo tu. Ha. Dapek undang tu dari urang tu. Yo, samo lah bantuak, eh. Iyo, samo mungkin, iyo, samo undang awak mah, eh. Samo undang lah. Yo. Yo, cubo caliak tadi samo lah tu, tanda lah. Deh, yo ndak ado beda. Namo ko iyo iko lo namo yo. Alamat iko bana, berarti urang nan samo awak datangi ko mah, eh. Oh, betul tu, yo. Ah, jadi, dakek dapek undang mah iko mah, yo. Iyo, kawan dakek awak bana lo mah. Tu ka pai baralek ni tu. Ha? Ka pai baralek tu. Kan itu buat pitih panjang lah. Awak ka tulan awak itu mah, bapitih ndak bapitih, pai baralek taruih mah. Baa caro itu tu? Ha? Bapitih ndak bapitih, pai baralek. Ah, ndak masuak carito dek angku itu dulu tu. Tu baa awak takana donasi dari banyak, lamak-lamak bana samba tu. Kalau itu, kalau tibo di angku tu, tibo di sipaik ndak bisa dipakai. Apo sebab? Di dalam awak bakawan tu, harus ado jiwa sosial awak. Cubo tanyo tantu, katiko inyo maanta undang tantu tangan sabiah. Ah, itu jadi. Yo. Datang. Oh, misal namo, dah, datang baralek, ado mintak sabuah pitih? Indak ado doh. Yo, kalau memang iyo sacaro haluihnyo kan, undang ko kan malambangkan tando rasa kehormatan. Iyo. Nah, ndak nyo kecekan patang doh. Ah, ko undang datang baralek, bawa pitih lah. Iyo, ndak ado, memang iyo salah tu kalau ngecek bana itu, tu ndak mungkin, tu tasingguang urang. Tasingguang urang dak? Iyo. Itu baa lah, awak ndak ado pitih lah, tu, tapi baraleknyo, satu mah nampak muko se, tu maambiak nasi, nah mah. Ah, tu babeda sifat, eh, ma namo pasang bana itu tu doh, eh. Masalah kalau baitu, tibo di awak nyo baitu, urang bagai kiro. Nah, sakik ati awak. Yo, awak tahu itu tabaliak kan. Nah, jadi makan, hari tu lah lapa. Lapa, yo, awak nak ka lapa, yo. Yo, pi lah awak sabuik, yo, jadi. Dicaliakan kekompakan awak bakawan tu. Istilahnyo kecek urang tuo-tuo, eh. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Kok kawan sakik, awak maraso sadiah. Kawan manangih, awak taraso sabak. Ah, itu tu, pai si undang tu. Pailah. Pai. Sapanjang indak, iya. Tando ado jiwa sosial namonyo ko, eh. Ibaraik awak mambali nasi se lah. Samati-mati angin lagi 30. Namo kosong se doh, eh. Ah, itu se lah. Samo pai suruah salian namo icek. Eh, itu ndak lamak caro, eh. Manompang di ateh biduak angku. Tapi duduak nak di muko lo. Tu manciang-manciang emosi, namonyo tu mah. Tapi gua kawan saparangai, Pek. Eh, saparangai ndak bisa doh, kalau itu. Itu saparangai. Parangai awak se jauah beda ko, ah. Ih, ndak mambaok doh, namo tatulih lo di sinan. Ah, iko ndak sero, eh. Di angku kecek tadi, samati angin pitih 20. Ganti bali ampera, cek urang ko. Yo, kalau ndak ado pitih samo sakali, baa tu. Ndak ado pitih samo sakali tu. Ah, jo kawan buliah pai basamo. Tapi jadi cantuman lo namo di dalam kubua. Buliah manompang di ateh biduak kawan, tapi sanang duduak. Kau nompang di biduak kawan, duduak di muko. Pai se awak, ah, urang makan, awak makan dah. Iyo, makan, iyo, bantu makan. Tapi indak ngecek partamo tadi agak tasingguang aku deh. Pai makan lamak, urang pai namo baralek tu makan lamak. Iyo. Tapi kalau memang iyo kecek, itu, memang pitih ndak ado saketek lah, eh. Untuk langkah yang selanjutnyo, eh. Ndak pitih lah ado. Tapi itu paralu untuk bacewek tu dah. Eh, ado ndak? Ndak basobok di jalan nan tarang tu doh, eh. Ha. Iyo, awak lo tahalang lo kegiatan awak tu ndak mungkin lo, ndak? Ha, ini betul kan. Tahalang kegiatan tu kan ado tampek-tampek, eh. Batalang tu. Yo, betul. Nanti awak lah bajanji cewek tadi tu, ah. Ah, betul. Wak buah jalan tu, tu awak nak, ah. Ah, urang bajadi jajaran nak jadi, pai cewek putuih awak tu. Nak manang awak jadi tu. Nah, betul. Jadi di sisi lainnyo itu, Mak, eh. Itu gunonyo awak tu punyo pertimbangan. Pertimbangan itu. Ah, icek kan ado pitih. Ya. Ah, nan pitih ko bisa ndak kito bagi? Misalnyo ado bisa. Eh, ndak tu malah kurang tu cewek tu betul tu mah. Kurang tu cewek. Ya. Yo, cewek tu kan punyo perasaan. Yo, perasaan itu. Ya. Ah, bitu baa dia. Sabalun awak pai bajalan-jalan, pai baralek awak ka rumah abang lu, ah. Kawan abang. Ah, jadi abang sagan lo abang je. Kawan samo kuliah nah, bang, ndak ka abang, ah. Sudah, awak lah buang amplop, dah pai bawa cewek lai, tambah lo duo nasi tu abih tu dah. Inyo itu yo mang bantu. Duo abih nasi je, Ina. Iya. Anyo bitu, Mak, perjalanan ko ndak mungkin ado bateh doh. Panjang perjalanan hiduik awak. Iya. Kalau istilahnyo, kalau pacu lari, iyo ado finish eh. Kalau kehidupan ko finish eh itu yo kematian. Lamo iduik banyak diraso. Panjang bajalan banyak ditempuh, surang. Yo, kalau model itu tu mampapendek jalan, mampapendek raso awak tibo dah tu, eh. Ah, bisuak-bisuak, eh, kawan tu, ah. Asa baralek deh, dia maleh balek paja tu mah. Abihnya raso-raso dinyo je. Ah, jadi awak mampapendek raso silaturahmi awak jadi. Ah, iyolah. Tu macam tu lah. Ah. Kok dari tu, ah, diubah panjang rumah lah. Ayo namo diubahnyo nan ka datang ko, eh. Kalau dipakai model itu samo duduak di nan sampik. Ya. Ba duduak nan sampik. Baputa ka niak talantuang, baputa ka niak talantuang, tagak awak tasondak. Ah, nyo ado awak guno bakawan gitu itu, eh. Misal contoh, di dalam saat sadang nganggur. Kini dalam bapitih tu awak bisa basikari angok kan. Ah, itu paniang nak cari karajo tu tanyo kawan lai. Tapi dek rancak pergaulan kawan tadi. Ah, makonyo awak ditanyo kawan, ah, baa kawan. Dia ado karajo tu paniang ini ya. Dia sadang aduah bana nyo, eh. Di sinan tu ado buka lowong karajo, ah, cubolah masuak lamaran, untuang ado rezeki, cek kan. Karano apo? Pergaulan awak rancak tadi. Iyo lah. Tapi kalau bakawan bak kecek i tadi, ya, samo jo sabik tu marangkuah, nyo tarangkuah tak namuah dah. Ya. Ah, di sinan tu kawan maambiak jalan pendek sajo lai, asa batanyo ndak doh dah. Ado ka cari karajo lo mah, padahal nyo karajo bah. Iyo, iyo, iyo. Ado nyo kicuah se awak lai. Ah, tu untuak kan datang. Ya. Kalau diagiah pitih dia mungkin habis kali nak. Ah, ya. Yang diagiah pangajaran salagi iduik paguno sampai untuk salanjuiknyo. Salagi iduik pangajaran ko paguno. Ah, iyo, batua tu. Ah, berarti bagi dunsanak mandanga video kami ko, ah. Kok aduh juo pai baralek nak namuah buah amplop, ubah lah nak. Ah, ubah parangai tu lah. Iya. Ah, jan mambayia-bayia di nan sanang se. Raso ni iduik ko susah jo sanang, eh. Ya. Maraso sanang sado pandai urang mah. Tapi cubolah raso susah, nak. Balik. Iya. Itu, ah. Tu, ah. Alah, sekian dulu di sana.